បាទសូមស្វាគមន៍មកកាន់ប្រម៉ូត panel.com បាទនៅក្នុងវីដេអូមួយនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាអំពីរបៀបក្នុងការ build youtube short ឲ្យបានលឿនបើសិនជាបងប្អូនថ្មីបងប្អូនអាចចូលទៅមើលវីដេអូមុនៗដែលខ្ញុំនិយាយអំពីរបៀបក្នុងការប្រម៉ូត youtube បាទអូខេតើតើជាមួយនឹង youtube short បាទគឺក្រុមហ៊ុន youtube បានទម្លាក់ទៅលើ fan បាទ100លានបាទ100អឹមសម្រាប់creator បាទដែលគាត់អាចធ្វើការ create video short បែប คือก็อาจจะตัวบ้านในประชาชนบ่าเรียนรัวค่ายบ่าจับปีมรอยดอลลาร์บ่าสไลด์ไปเลยเพอร์ฟอร์มมันบ่าสไลด์ไปเลยชแนลระบบผู้กวาดนั่นมีวิวจราอันให้นั่งสับสแครบเบอร์จราจังเตยบ่าให้ชีชแนลได้กรุ๊ปตัวการกูการระบบยูทูบให้ชแนลต่างอ้อนู้คือตัวบ้านชีชแนลได้ในขนมประเทศต่างอ้อนี้บ่าบางคนยื่นตัวพลัฟโดบ่าประเทศบ่าตัวการอินโดนีเซียหรือก็ยูเอสเอบ่า ដើម្បីអាចទទួលបានfan ពី YouTube ណាបាទហើយមួយវិញទៀតបាទតកតងជាមួយនឹង របៀបក្នុងការធ្វើម៉េចដើម្បីទទួលបាននៅ content គឺល្បីមែនតើបាទហើយបងប្អូនយើងភាគច្រើនគាត់ធ្វើហើយគាត់ទេសរបៀបធ្វើដែរបាទបងប្អូនអាចមើលនៅក្នុងវីដេអូមួយនេះបាទគេ build វីដេអូនេះគឺជាវីដេអូប្រភេទ short ហ្នឹងហើយបាទបងប្អូនមើលសងខាងវាសអញ្ចឹងហើយទម្រង់ទូរស័ព្ទបាទអញ្ចឹង ស្វែងយល់បន្ថែមបាទនៅក្នុងឆាណែលរបស់គេអូខេក្នុងនេះគឺឃើញថាមានវីដេអូស្វាទាំងអស់បាទគ្រាន់ថាគាត់ថតពេលខ្លះគាត់ថតតាមទូរស័ព្ទអីចឹងណាបាទវីដេអូគាត់ធ្វើបែប original ខ្លួនឯងបាទបាទតាមដែលយើងមើលសង្កេតមើលណាហើយវីយូគឺមានច្រើនគួរសមដែរបាទចាប់ពី 2K 3K បាទពេលខ្លះឡើងដល់ 10K ជាងបាទអូខេប្រភេទ content បែបនេះគឺមានការមើលច្រើនហើយមួយនេះទៀតគឺល្បីខ្លាំងមែនតើទៅលើ content មួយថា keyword ASMR បាទ ASMR eating ហ្នឹងណាបងប្អូនអាចមើលបានបាទ view ចូលរាប់លាននោះបាទ channel ខ្លះរាប់លាន view បាទភាគច្រើនគេចូលចិត្តមើលលើ video ញ៉ាំម្ហូប ញ៉ាំអីចឹងណាដូច ញ៉ាំសត្វម្លែក សត្វអីធំធំ ចឹងទៅដូច mug ដូចបកាបកង ចឹងទៅបងប្អូនបាទ យើងអាចចូលលេខមើលបានហើយគេប្រើ keyword មួយហ្នឹងបាទ ASMR បាទបងប្អូនអាច search មើលបាន โอเคអញ្ចឹងយើងតាមដានទៅមើលវីដេអូមួយនេះមើលបាតើគេឆានែលគេ build យ៉ាងម៉េចទៅយ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងណាបាទយើងអាចស្វែងយល់ពីគេហើយយើងព្យាយាមរកវីដេអូដែលកំពុងតែមានចំណាប់អារម្មណ៍ខ្លាំងយើងអាចព្យាយាមបាទស្តៀងស្តៀងគេទៅបងប្អូនអាចទទួលបានលទ្ធផលដូចគេដែរបាទបាទដូច កម្មវិធីចិនហ្នឹងហីបងប្អូនបាទហើយអត់ជាប់លោកគ្រូទេគេប្រើកម្មវិធីសម្រាប់ដោនឡូតហ្នឹងណាបាទនៅខាងក្រោយវីដេអូខ្ញុំនឹងបង្ហាញរបៀបក្នុងការប្រើកម្មវិធីដើម្បីដោនឡូតវីដេអូពីកន្លែងណាមកកន្លែងណាអញ្ចឹងណាបាទអាគីវើដមួយនេះក៏ល្បីដែរ certify ยิงนั้นคือพิเศษเหมือนเดิมบ่าคือกำลังไปไวรัลได้นะบ่าเจ้ามาพูดไอ้โจทำมือชาแนลบ่าเคบ้านบ่ายิงโจทำมือต่อคนนี้บ่านักน้องนี่คือวิดีโอพิจารณ์คือกดกูกลุ่มรู้บ่ากดกูกลุ่มรู้เลยกระดาษธรรมดาบ่าให้กดทอดชีวิดีโอเต๋อบ่าตามตัวสามได้นึงบ่าให้วิวบานโจดอกมาเพย์สามสิบเคบ่าดอกวิวนี่ปีร้อยเค นี่บ่าวๆบ่า200k มันติ๊กเด้บ่าให้เนี่ยไลค์โจ 7-8,000 ไลค์เด้บ่าไปทางช่องเราอ๋อแม่นแท้บ่าให้มีเนี่ยคอมเมนต์มีเนี่ยไอ้บ่าบริยายไอ้เซ็งๆในក្នុងวิดีโอนั้นพุ่นได้
channel ប្រភេទវីដេអូមានច្រើនមកពួកអាចរីស៊ឺ៊ចមើលខ្លួនឯងបន្ថែមណា ឥឡូវយើងមើលទាក់ទងជាមួយនឹងកម្មវិធីដែលយើងអាចធ្វើការដោនឡូតបាទទៅលើវីដេអូម្ដងមកប្រូហ្វាល់វីដេអូអីផ្សេងៗបងប្អូនអាចចូលប្រមូលផ្នែលហើយរើសកន្លែងពាក្យ ការរីស្ទើបាទអញ្ចឹងយើងចូលមកនេះនៅក្នុងក្រុមបាទនៅក្នុងហ្នឹងគឺមានព័ត៌មានលម្អិតដែរមានវីដេអូមានអីបងប្អូនមានជាងអត់អីអាចសួរក្នុងហ្នឹងបាទនេះពីបងប្រុសអ្នកគាត់បានផេកំប៉ាល់ដុល្លារណាបាទគាត់ផេសម្រាប់ប្រើប្រាស់មួយខែគាត់ដោនឡូតមួយឆ្ងាញ់របស់គាត់ដែរណាព្រោះឯកម្មវិធីហ្នឹងគឺយើងដោនឡូតអត់កំណត់ទេបាទតាមមួយខែហ្នឹងបងប្អូនដោនឡូតមិនចុះដោនឡូតទេបាទនៅក្នុងហ្នឹងមានវីដេអូនេះវីដេអូបង្ហាញ
này kì support đây bà. Ok, đi bà đôi video chẳng bà. Ông bốn anh mơ tới bà. Cứ mình của bà tới không cả download bà. Nhưng kết thành chẳng. Ok. Bà, chẳng dừng mình cảm thấy chẳng mình tới nơi không bỏ một phần nào nữa. Bà, ông bốn anh mơ bán bà hay thập dõi nơi cảm thấy download đi. Cứ bị xe mình tên bà hay bóng phố này mơ tới bà không nâng nhóm đạn link cho mình tên bà mình link cho nó hay bóng phố register account mà cho cả lại link nữa register account bán bà copy chẳng hãy dùng một file browser dùng mà bà dùng register account này cả lại register hay ở trên register mơ video nó khẳng khẳng bà để biết register mình đọc bà trong cả bà cài account bà pra người cảm ơn chí năng bà chẳng bị xe mình tên hay link khẳng khẳng này cứ chơi group bà group bị phía xa ta lơ YouTube short đó nè bà là việc xem mà bố nó vô tờ lời cho nó ná chạy tông với YouTube short bà bố này xua nó không group nó bàn bà không group nó bà bố này cho anh nó bà hay giờ như ai về phía xa đi hay rồi chúng nó xem xe bà bố này xua hay bà sân miền hay bà bố miền ấy chạy lấy bà bố này chạy lấy được nó bàn bà đây đi bà ok chẳng bị xe mình tên bà ok hay dừng tầm mơ cam thi xanh tiết bà chạy tông với cảm bị thi cắt video mà đong rồi video có dùng miền đấy và nó còn một phần nữa và bọn bọn ai cho cái này nó hay kiện tha how to và how to tool và cảm bị thi nó cứ tầm lấy thu thay mình tên bọn bọn nhưng hay dùng miền một người trả ăn tiền nhưng ai trả bán trả nữa nè và bọn bọn ai cho cái này nhờ payment mà sọt đi và cho không nó nữa nhưng ai join group telegram bạn hay miền trường ngõ ai xua nó không group nó bạn để mình gọi support mình lấy nhất nè bọn bọn và này và bọn bọn ai mở rụp hiệp này và không nâng cư miên mộng nghĩa bà remove original audio bà dân đọc sở lấy nhờ xin bỏ video kế bà hay dân ai đạo blur video dân ai live stream từ YouTube Facebook ấy bán và cảm thấy nâng hay dân ai download YouTube mà đọc một profile bà đi kia chia listing này cảm thấy tặng ớt mộng nghĩa tặng ớt nó không nâng ấy bà bà muốn ai cho một căn group nâng bán bà hay chọn link lại đi mó dân ai phòng nhìn bật thêm để tôi mới cảm thấy nâng dẫn á bà đi cư và cam thì mời video dương nâng ấy bà hay viên video pí bà video version 2 hay nâng version 3 hôm bộ này mới đăng pí tới bà đăng bây ở bàn vô đăng trang và là việc nông ca pra là việc nông ca set up nâng là việc nông ca thương mệnh và bây cạt video bàn này chẳng thật bà chẳng ta lấy cứ bí xe mình tên bà trâm ta bổ mối tình đọc đồ la tế hay dương ai pra là hốt bà pra ban là hốt lifetime bà từ ở miền chỉ khai tế bà tờ lời cam tí mới cứ bị xem mình tên ok chẳng bong phôn ai mở bán bà hay giải sản cho hai cái này cứ dương ai download cam thì nâng bán bà copy link chân máu hay dương ai download tới dương install tới bà này bà thì không nâng miên và link install bà copy tới hay dương miên tutorial bà mua pi bay và đã mở là hold và hold hai bong phôn ai sản cho bạn bà ok chẳng cứ miên group shop ấy bà trong ca bill và lời YouTube short ông bố nói chuyện lại explore này bà nếu không nít cứ miên ở lớp sử vi mà chỉ muốn tràn đáy và muốn ai phải nhớ chạy mùi mùi đồng bài án nè và ok tôi chia ăn miên ấy thế hay tôi chỉ ở hái và chạy tông với YouTube short oh man chạy tông với đi sử vi cứ dương miên sử vi ở YouTube short đáy và xin dự bóng phố trong bàn sử vi ở YouTube short lấy 300 bán của một phần ấy còn miên hot promotion nè và discount đọc phía rối chứ mùi đồng bốn nè tập lập tôi với nhập hay phía rối tiền và cứ bị xe mình tên và
bông bông ai cho cả order bán và từ lời sử dụng YouTube short dùng miền tầng vô dùng miền tầng YouTube short like video bà cho bông bông ai sạm của bông mở bán hay tự bán và pay phía rồi bình nó tạo lập tới quýnh tập dự bông bông bà sẽ bà khám năng tự ảnh bà tì cơ lòng tài đã link YouTube short bà link tầm rộng link và nơi khổng năng kia bà hai nhầy đặc nạ ưu tiêu khó nè và hay miền sử dụng trang bằng tên bông bông ai spain dùng nơi khổng năng bàn và xem miền chứng ngó ai comment nơi khổng video đưa cô ấy chứng tới bàn bà. Ok, chứng đây chỉ ấn miễn ấy đấy bà. Hay dùng các bạn download và đa cam với thi BMC nó download video và TikTok nó và từ download video xem ở YouTube sau đấy chứ và anh ấy chỉ video để nhóm download và nhóm build content bài stress art và nâng ấy và ok chứng đây chỉ ấn miễn ấy đấy bà. Hay bảo vô miễn chứng ở bằng phone ai sửa bán hay ai chỗ trong phòng group miễn chứng ở trong group mùi mùi miễn admin có support đây បងប្អូនអាចមើលវីដេអូបន្តដែលខ្ញុំនឹងនិយាយអំពីរបៀបក្នុងការប្រម៉ូត Facebook របៀបក្នុងការប្រម៉ូត Instagram និងរបៀបក្នុងការប្រម៉ូត website ផងដែរ